Kõige raskem muusika kirjutamise juures, muusika teose juures. Kooda kirjutamine. Viimane osa. Lõpp. Stretta. Sina, kus kõik. Nüürid kokku jooksma peavad. Kallid. Minu väga kallid. See ei ole mitte mingi sõnavõrks. Minu kallis president, minu kallis peaminister, minu kallid muusikud, dirigendid, minu kallid kuulajad. Minu kallis Eesti rahvas. Ka siis, kui mul oleks antud veel üks lisaelu, ei oleks mul võimalik teie ees mitte võlgu jääda. Kogu selle armastuse, suure meelsuse ja õrnuse eest, mis minule eriti viimastel päevadel teie poolt osaks saanud on. Seda on raske sõnadesse panna. Ma olen õnnelik, väga õnnelik, et ma elan sellel maal, kus inimesed oskavad jõuliselt ja siiralt oma heatahtlikust näidata. Elagu Eesti ja kaitsku teda Jumala. Seisame Eesti asja eest, aga armastusega. Aitäh teile kõikidele. Ja andke mulle andeks minu noorepõlve patud, mida te kuulma pidite praegu täna. Ja need on veel palju rohkemgi. Eks me kõik oleme väetud, aga elu on niisugune. Ja andke andeks mulle ja üldse andke andeks. Muidu ei saa elada, mis elus on, kui andeks ei anta. Minu kallid.